Wrth i ddod allan i ganol natur, da ni'n gallu dod i gysylltiad efo ni'n hunain. A pan fydden ni'n camu allan, da ni'n sylwi ar y tywydd. Da ni'n sylwi os di'n heulog, os di'n stormus, os di'n lawog. A da ni'n sylwi arno fo trwy'n teimladau. Da ni'n gallu i glywed o. Da ni'n gallu weld o. Da ni'n gallu i'w deimlo fo, i aroglio, a hyd yn oed flasio. Da ni bob amser yng nghanol tywydd, ac yn yr un modd mae'n tywydd mewnol ni yn wahanol o eiliad i eiliad. A pan fydden ni'n mynd am dro, da ni'n gallu sylwi ar yn tywydd mewnol. Yn aml iawn, da ni hefyd yn mynd am pryderon efo ni pan fydden ni'n mynd am dro, oherwydd mae meddyliau ni'n dal i fynd o un peth i'r llall. Ond mi allwn ni gymryd saib. Mi allwn ni ddod i sylwi ar beth sy'n cwmpas ni. Mi allwn ni ymdeimlo'r traed ar y ddaear. Ymdeimlo cysylltiad yn traed efo'r ddaear. Sylwi ar symudiad y corff wrth i ni gymryd cam. Mi allwn ni fynd allan a sylwi ar y dail, ac fel mae'r dail yn newid i lliw, siapio'r coed. Da ni yn gallu edrych i fyny a sylwi ar cymylau a gweld y patrymau. Bob amser yn gallu dod nôl at ymdeimlad o fod yma rwan. Bob tro ydyn ni yn camu allan. Mae talu sylw yn ofalus ac yn feddylgar, fel haul yn goleuo ar ein profiadau ni, yn gallu drawsnewid o. Ac wrth i ni dalu sylw yn ofalgar fel hyn, da ni yn gallu cymryd saib, yn gadael i'r meddwl cael saib bach yn ganol i'r brysurdeb, a dod yn ôl at ymdeimlo be bynnag sydd yma rwan.